Emprezáriu sira iha Same Vila, munisípiu Manufahi, voluntariamente hadi'a ponte Abatutu ne'ebé aat tanba mota sobu bainhira udan boot iha inísiu fulan Janeiru liubá. Iha loron 5 fulan Janeiru tinan 2022, udan boot akontese iha Same Manufahi, halo mota Abatutu tun husi suku Holarua, ho korrente velosidade boot, ke'e sai fatuk no rai, halo ponte Nakfera to'o ameasadu monu. Kuaze fulan ida ona seidauk iha reasaun husi autoridade atu hadi'a ponte ne'e, hodi fasilita no normaliza movimentu ema no transporte. Atu ajuda governu hodi hakmaan situasaun ne'e, mak iha loron 3 fulan Fevereiru, empreza lokál kompostu husi Aplaiana, Igazet, Afifra, Rotu Hat, Leuhili, Sunstar, Aidalau, Also no loja sira kontribui voluntariamente besi, rai-henek, fatuk kerikil no kombustivel, loke dalan ba alternativu hodi fasilita movimentu transporte to'o reabilitasaun ponte remata. Prezidente Komisaun Organizadora, atuál Administradór Postu Administrativu Same, Adelino de Araújo Costa, informa, servisu reabilitasaun hahú ona semana ne'e. Ponte Abatutu lokaliza iha aldeia Rai Ubu, suku Letefoho, Postu Same, konstrui husi komunidade iha tempu portugés. Husi Manufahi, Luis Casimiro Lopes hato'o reportajen.